Alin-laek ho militantes balun husi Partidu Libertasaun Populár afilia ba partidu CNRT no apoiu CNRT lori Ramos Horta eleitu ba Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Veteranu alin-laek hato'o ida-ne'e iha nia intervensaun liuhusi Konferénsia Nasionál Partidu Kongresu Nasionál para Rekonstrusaun de Timor-Leste, CNRT, iha salaun Oka Osindo, Dili, iha loron 23 fulan Janeiru tinan 2022. Alin-laek, alin lakohi integrasaun. Laek lakohi atu ema kiak. Ne'e prinsípiu ha'u-nia enkuantu ha'u moris luta ba kontra ema kiak. Hatene ona, ha'u munisípiu Baucau, 24 anos iha ai-laran. Ha'u-nia maun Doutór Ramos Horta ba Prezidente Repúblika. Períodu ida ne'ebé ita ukun ne'e, ita lakon konfiansa ou kredibilidade internasionál. Tan ne'e ha'u prefere ha'u-nia maun Ramos Horta avansa ba Prezidente Repúblika, avansa ba governu, ha'u-nia ita-boot governu. Nia mós rekoñese líder karizmátiku Kay Rala Xanana Gusmão nia luta ba ukun rasik an, no husu Xanana Gusmão atu mantein pozisaun hanesan uluk iha tempu funu nia laran. Reportajen Dirce da Cruz, Televizaun Timor Post.